Ẹo, ah, Ọziegbe, mẹ wẹ emwa na kpa kan odẹ ne ọ la ye uwa. Ọ lẹ emwa do vba mwẹ. Ah, ẹhẹn, Ọziegbe. Wa mudia khẹ emwa na. Emwi ne ọ zẹ ya te gualọ wẹ bua, bua do wa. Ya te wa gualọ wẹ a die owa zẹ. Emwi ne ọ zẹ ima na gualọ wẹ a die owa. Ima ọnii ya ru emwi eva na. Ne I ya bẹghe okhuo ne ọ gu owa ni ghẹ eni ye. Ẹ mwẹ agbakọ wa na wẹ, ẹmwẹ ebo emwa la yo, emwa ru la rre. Vbọ sunu? Unu mwẹ ne ọ sunu a? Baba na nian. Wa na miẹn wẹ, uwẹ ne u do ye ọ wẹ a rhie mwẹ relationship wa. Ẹ? Ọ ya wẹ ọmwa ne ima vbe ẹse mwẹ ne egbe, u khian do ye ọ wẹ a rhie wa. Ẹse ghi khuọnmwi yo khuọnmwi rre nian wẹ, rhunmwuda ne ima vbe uwẹ na ọse, wẹ uyinmwẹ dan ne u yin da ọsiẹn ghẹ ọtẹn gha bun. Wẹ ne a ya mu orhiọn ọmwa, orhiọn vbe kiko, ne a ya mu iran ya gha ni, a mu iran yọn uwa gha. Avbe ọmwa ne iran mu iran vbe ne ọmwa, u guọghọ ẹre wa, ọ wẹ ne uwẹ guẹ, ọ wẹ mẹ vbe guẹ. Ẹ o, ma wẹ ọtẹn ọse ma khin. Ne ọ rhie ọghe ma koko wan kotọ a dere. Ọ wẹ ne imọ ni mẹ obọ a ta. Vbe na gua, I ra guẹ guan ghi miẹn emwi. Uwẹ ne u rhie mwẹ relationship wa. Wa yọ wẹ a zẹ. Ya sọrọ yọ mwẹ, ya sọrọ yọ mwẹ da ya bi. Lahọ, wa ghe mwẹ. Irẹn wu mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta o. Mẹ nọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ ta, ẹ ya do gu wẹ guan na. Ghe, dọlọ wẹ yi, ne uwẹ do yọ wẹ a rhie mwẹ wa. Khama wẹ nẹ, rhunmwuda u na ọse mwẹ nọ. If not, vbene I miẹn wẹ na, I te wa ta na wẹ a wa miẹn wẹ, mẹ va sọlọ egbe ua. Uhunmwu, rhunmwuda egbe ọkhan kherhe ya hẹn ẹse, ẹ yo wẹ rhie mwẹ wa. Khama wẹ nẹ, go know me. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na na. Vbọ nian vbe khin? Wẹ ma ọghe Ọziegbe, eni ọ ghi vbe zẹ ọse. Iran wẹ erha iwe ne ọ do mu igho yọ uhunmwu, ọ na lẹ, ọ na suẹn zẹ eni yọ ọse. Vbene u ta na, mẹ wẹ iran vbe ọtẹn abọ si egbe obọ yo si egbe obọ rhie eva ka gba rrọọ. Ne imẹ ta si wẹ ma ọghe erha na wẹ ne ọ do ru emwi ne ọ kẹke, ne ọ wa rhie evba mwẹ. Ọ na i wa lẹ. Iosa, ọ na efa. Eni ọ zẹ ne ọ khu egbe mwẹ ye owa. Rhunmwuda, mẹ mwẹ ẹghẹ ne iran ya gu iran du gbe ẹki ebuebu vbenian na, okiekie a rhie si ẹre rae. Ọ gha ẹghẹ a sẹ ne iran ya zẹ okpia sẹ, I mu egbe vbe okpia ni khian rọnmwẹ. Ọni efa. Awekhọe. I na wẹ imẹ, mẹ vbe uwa vbe eni ye khian rẹ. Ọ i wa rhie ovbi ẹre na, I ghi miẹn uwa eva kugbe. I na wẹ uwa vbe ọre te a sirriọ ọkpa vbe ukpẹ vbe asọkpa. Eni je. I na wẹ a, ovbi ẹghẹ ọkpa wa si egbe obọ yo si egbe obọ rre. Mẹ ni je o. Ma vbe yin ye ma si rhie rhọkpa o. Ma vbe? Ma vbe yin ye ma si rhie rhọkpa. Ẹ o, eni je ni nian, girlfriend wẹ ni, ne agbọn ya wa rẹn ni nian. Osanobua mwẹ la, ẹ girlfriend mwẹ o. Wa vbe ya rrọọ nian, agbọn ya gha ghe, wa vbe gha nọ. Ovbi ẹghẹ kherhe na nian. Okay. Eni je. Ẹ o, ẹ i te a gu ẹguan. Awo. Eni je ha. Eni je mẹ vbe khama uwẹ na. Ma wẹ rrọọ. Sokpan asọkpa, vbene uwa vbe ya si egbe obọ vbe ẹvbo na, ọ vẹ ne agbọn ya rẹn wẹ wa vbe ọre nọ ọmwa ne uwa ye. Kevbe wẹ mẹ vbe tobọ mwẹ vbe nene je, gbẹsun, sokpan erha igba eva ni nene je wẹ, u khian vbe uwa eva na wẹ, ọdafẹn irẹn u khian khin vbe ọsẹghẹ. Ẹ tọ yo egbe vbe wẹ mẹ na, ẹ vbe miẹn wẹ iran vbe Ọziegbe. Ọ ghi vbe khian yo khian rre na wẹ. Vbọ vbe sunu na yi? Emwi nọ wẹ. Osa wẹ so wa nọ ẹse. Ẹgbẹe ẹghẹ ne imẹ vbe ya gu ẹguan ni, Ọziegbe vbe ya gu ẹguan. Ẹgbẹe ọ ma ma igba ne imẹ, ọ na kue gba ne Ọziegbe, ọ ma kue like mwẹ, Ọziegbe ọ like. Ọ si ẹ, I ta yọ. Okay, ẹgbẹe ẹghẹ ne uwẹ ya ta yọ ni, a ya miẹn uwa eva kugbe, a na wẹ egbe ọre wa rrọọ nẹ. Ẹ o, ọ ghe bu ẹre ni, Ọziegbe ni, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ je ẹre o. Ẹyẹn wẹ irẹn a wọ vbe mu ọtẹn gha bun. Irẹn ọkpa mu ọtẹn gha bun, irẹn ọkpa mu eni ye. Ha. Ikhi mẹ ta mẹ vbe ọtẹn gha bun ma like Ọziegbe. Iran wẹ rrọọ, but ikhi mẹ tama mẹ wẹ Ọ ma like ẹre. Iro ne I ya ta yọ. Ya ta yọ ọkpa mẹ. Ọ tua mu, ọ te tua mu egbe, ọkpa I gha mu ikhuo eva ẹ. Bẹghe ọ gba mẹ. Ọ gba, wa mu ẹ, ọ tua mu iran gbe. So, wa sẹ kene ọ mẹ ye o, ọ mẹ ne ọ kẹ do rre ni. Ọmwa khama mwẹ wẹẹ, wa ru ẹre vberriọ na. I jọ ọmwa ni yi, ọ gha vbe ọbo, I wẹ ne ọ kia. Ha. Obere, irẹn emwi ne I ru. Ẹfianfian mẹ emwi ya fẹ a diẹn ban. Osanobua ghi khuẹ mu khian ban, etẹn Osanobua vbe ne ka. Vbe na je na. Ọ khian sẹtin ya mwẹ yi. Obọ mwẹ gbe vbe. I ya fẹ gha, sokpan lahọ wo, do rhie ẹghẹ kherhe mẹ, lahọ. Ọga nọ. Ka wọ na hin. Ẹzẹ ne ọ vbe gbe mwẹ bẹrẹ. Otu wẹ wa lọ na. Wa rre emwi ya ye wẹ. Wa rre emwi ya ye wẹ. Moto wẹ wa rre. Ọ wa gba. Ọse nọ ni. Wa kẹ sẹ o. Oyo. Just one time. La rhie ma wẹ usuere rẹ sẹ. Mi a ta kherhe nọ a. Ni ye gua, ide ku yẹrẹ ba. Gie, gie, gie. I. Mi ọnẹ vbe ẹwin hẹ. Alo. Ọ legbe baba. Ah. Wẹ so. Mẹ rre owa wẹ mẹ te gha khian, gha khian, gha khian, gha khian. Usuere rẹ sẹ. I, gi mẹ na ta kherhe. Oye. Wa de yọ. Wọ wa lẹ. Ẹ wa ko pẹsẹ. U levba ẹre sa. Ọ legbe. Emwi ya wa gbọ ẹtin wa rẹ emwi ya yu wẹ. Ọ, wẹ danmwẹ. Kọda. I khian da rrie owa. Agbẹn ne ya sẹ. Ni do su ya. Ọma. Ẹ o, a wọda wẹ sẹ. Kọda. As u keep nene ọkpa kpo ya rre do mu. Kpokpo ya mu agu wa. Ẹ o, brother, ya tuma mwẹ do mu. Ẹ o. Dọwọ. Jimmy. Jimmy. A wa rhie emwi hia kugbe. Ọ wa ma, ya rhie hia kugbe. Ọga nọ. O, ina, ni gu mwẹ tobọ mwẹ mu ne ma rhie evba guẹ, ọ wẹ irẹn kue. Mẹ wẹ, ẹhẹn, mẹ ma wẹ egbe le emwa do ya muẹn. Mẹ khọ emwa, ọ khọ nọ ya rre evba suẹn na, mẹ vbe mwẹ winna. Ah! Ọ do wa mwẹ, ọ khọ nọ yo vbe night. Kọda. Ẹhẹn, ni ye. Lare, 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 lare. Kọda. Ẹhẹn. Dọ. Ne u da wẹ na mudia emwa na na. Irẹn wọ a le emwa na. I te rhie ọghe ọse wẹ. Ọghe ọse gbo rhie. Mẹ wẹ wa rhie ne wa ya mu enu a rhie evba ẹvbo na. Dọ. Kobe ni wa ya rhie evba ẹvbo ẹsin. Ah, egbe mwẹ ma iwe egbe ọkhọ mwẹ. I na wẹ, a wẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn na, ọ khẹke ne I khama wẹ. Mẹ u le evba ẹsẹ mwẹ ra? Brother, wẹ wẹ igba khian ọzẹngbe khian ọse wẹ nọ. Sẹ ọzẹngbe a re, ọzẹngbe ma emwi na ye okhuo ra o. Ye obọ rhie ẹwa, ye obọ rhie ẹwa, ye obọ rhie ẹwa, ọzẹngbe wa rẹn. Uwa, ya ghẹ ovbi epa nọ ne uhunmwu ni ghẹ ọtẹn a bun. Obọ erriọ ya ye obọ ya gbẹke, gbẹke, gbẹke. Ọ da suẹn, a mu uwa uwin, uwin wẹ mu uwa. Erriọ wa ye obọ ya gbẹke ẹzẹ. Ẹdẹ nene ivbo nian, ọ ye ẹtin rhie ra. La wẹ ma nọ wẹ do a ye vberriọ, I wa gha wẹ wan nọ. Ghẹ kobe ne u ya le evba ẹre mẹ. Emwi ne ọ sẹ mẹ, mẹ na rhie okhuo kẹ wa rre, I wa gualọ ne ọ gua le evba ẹre vbene u gbe na. Zẹ. Irẹn wẹ I gha te wẹ ne I khu ẹ tua ti lele mwẹ rhulẹ o. Ọkpa nọ, okpia ne ọ rẹn ne egbe ne ọ gele mwa wẹ ọmwa egbe ne imẹ mwẹ na, ẹ rhulẹ lele okhuo. Wa gualọ mwẹ rre nian. Rhunmwuda vbene a wẹ ọmwa uwẹ mẹ, vbene ọ ya hẹn mẹ wu na, ọ hẹn uwẹ vberriọ ovbi owa. Irẹn wa gualọ mwẹ rre. Hey! Amadina, Amadi! ọ vbe sunu yi? Iyẹn ko ta emwa na ro ne egbe mwẹ. Ẹmwẹ ọmwa ni wẹ ẹmwẹ, wa do a ye owẹ a sina. Amadi, ma i te gba gui. Vbọ sunu, te ọmwa offend wẹ a? Wa bẹ iyeke. Ah, ah. Iyeke vbe? Iya. Te I da khuẹ, I da wa khuẹ fo bọbọ nẹ na wẹ ne I sẹ dian, Amadi. Amadi la. Ya. Ejimi. Eni ye rre dia. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ wẹ, ẹmwẹ rhọkpa mẹ gualọ so, owian odọ. Vbene wẹ ya gie eke ne ọ rhie rhunmwuda na wẹ odọ wọ wa dee. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ o, ẹ o, ya, igba khian lọ sẹ mwẹ. Mẹ ti vbe nọ igba khian lọ sẹ. Ẹ o, sẹ dia sẹ. Bọ ẹtọ, ẹ ka nẹ ki. Ẹ dia sẹ la ye kiri. Ẹ dia nọ. Ẹ, ọ ma de ni ghẹ dia miẹn odẹ ki. U ma ye ota. Ẹ o, sẹ emwi tota ye de. Wẹ kpokpo ni ghẹ dia miẹn odẹ ki. I te mẹ orhu ọmwa vbọ? Amadi nọ. Amadi. Ọ wẹ irẹn ne, ọ wẹ irẹn gualọ sẹ owa, orhu owa, ẹ na wẹ irẹn te do ghẹ do vbe dia. I khama ẹn wẹ u rhie ẹki, ọ wa vbe zẹ odẹ ki. Ne I ye, do ma ne uwa Amadi gba ye. Ẹ o, ma wẹ ẹmwẹ ọmwa ne u ye. Wa wẹ ẹmwẹ ọmwa ne u gha ye. Ah. Ọ mwẹ emwi ne ọ tama mwẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ tama mwẹ. Mama, no wahala. Ahian. A wẹ ne u fo. Ẹsọ kha. Ọmọ, ya ka gua ko ya zẹkẹ ye. A do wa gbe ma wu, a mu fi ẹkpo. Obọ duọga ya wa wu wa, ibiẹka. Hey, Ẹse. Come. Come. Yeah, eh? Come. Ṣé ọtiẹn Aghabu ọse ọghẹ te khin vbe ẹghẹ nii? Ọtiẹn Aghabu? Ọse mwẹ nọ ma, wa gu nọ. Okay. Ẹhẹn. Fake action wa na hin na. Ẹhẹn. Mẹ do amẹ ti gu mwẹ gu ẹguan. Rhunmwuda, vbene I ke ta ye ọtiẹn Aghabu. Ẹ deghẹ zẹ yọ mwẹ re, agbọn guan o, emwi guan o, ọ ma kpasẹ mwẹ, I wa wẹ mwẹ, I like ẹre. Na vbene ima wẹ gba rrọọ. Ẹ na wẹ ne I bu wẹ rre egbe wa amẹ ti gu mwẹ. Ibẹgẹ. Ọnii rre ma, uho ne uwa vbe ọtiẹn Aghabu ne uwa gba sirri ọkpa, ne uwa ọse, ne uwa. Wa mwẹ wẹn. Ẹ ma. Da wẹ iwinna ne uwẹ ru? Ẹ dẹghe, wa ke mẹ na gbe iwinna, ọ gi wẹ lovbiẹ yi. Ẹ dẹghe. Iwinna gbẹn. Ọ iwinna ne uwẹ ru, ọ khian na ya rhie obọ ye nọkhua. Ẹ na ya gbẹn ufu nẹ nian, vbene imẹ vbe ghe ọtiẹn Aghabu ne ọ guan vbe gai. Ọ guan vbe gai, usẹ a wu yi. Isha, u khian toast okhuo, u mwẹ tangible work ne uwa ru, okay, wa ya feed okhuo na owa. Iwinna gbẹn. Iyavbo. Ọna ọse mwẹ nọ, dọmwa vbe nọ, I khian gberra ẹre. Okay. Ọ ye. Unu rhirhi tama mwẹ ya wegbe ghẹ love ọyọn. Irẹn ne ya gu wẹ gu ẹguan. Ọna wẹ a ta sẹ, unu wẹ na wa rhovbiẹ mẹ ye avance na, ma kene u ka rhovbiẹ mwẹ nian. Ya gu wẹ gu ẹguan rhunmwuda wẹ ẹmwẹ ima ni khuo na, ọ lọghọ gbe. Ẹ, u wa toast okhuo, u kpa ne ọ wa ku yọ wẹ. A i ko spin iran, a i ko spin ima. From grade to grade, from one level to another. Finally, finally, ọ wẹ mwẹ wẹ, ọ ku yọ, ọ ma ye wẹ mwẹ wẹ. Obun wẹ. Ẹ wẹ ya gu wẹ gu ẹguan. Wa mwẹ wẹn. I ka na mobọ miẹn wẹ, wẹ ma na wa rrie ẹvbo nọkpa ya ọzọ. Unu ọ gbuẹ. Ọ wa mobọ lọghe Amadi na. Ẹ o, wa Amadi mobọ miẹn vbe egbe imẹ nọ. Ọse, ọse, eban ihian do rria lele mwẹ vbe egbe. Wa vbe tie ọna Osanobua. Ẹ i vbe vbọ nọ na rẹn na. Azegbe. Oyo. Yo, rọwa. Ere dia, ere ya ye. Ẹ gbọn Osanobua o. Oyo. Imẹ ko ku uhunmwu de odọ. Eghe, ẹkhu wẹ kie ye otọ. Ẹna wọ kẹkẹ, de urhowa, urhowa, ne I vbe nẹ ẹmwẹ ne I ye nọ, ne ọ rre owa. Amadin, Amadin, ya nọ wẹ papa. Wa na wa miẹn kugba kẹghẹ, ọ wẹ ya nẹ emwi ne I ye. Wẹ vbe rre, ima, mẹ ghi ye rre ukpẹdẹ ne, ẹdẹ ne u nọ mwẹ sẹ wẹ, u ma ye ugbo, u ma vbe ọrọna. Rhunmwuda wẹ mẹ do a ye rre, ma ne I ye na da suẹn ku ẹghẹ nii. Vbe ọmwa ne ọ gha gbe odan yọ, a wa ikpẹdẹ eva ikpẹdẹ a, u ma gu mwẹ guan vbe ẹvbo na, a ke do miẹn avbe do wa dọlọ yọ. Sokpan na, I wa ye na nian, u ke wan mẹ o, u ke vbe ọrọna o, eni ye, eni ye, eni ye, ma di vbọ sunu. Uwẹ wẹ dọ ya kpeta wẹ okhuo ọ wa. Zẹ hia fẹ, vbene ọ ya ye mwẹ vbe egbe nọ, I do ghi kuru wa vbe okhuo na, a wẹ ọmwa na kpọlọ. Mẹ a ma vbe sẹ emwa ban nian wẹ, I wa vbe lu iba wẹ gbera, iba wẹ okẹ otọ, u vbe do rre wẹ ma vbe van otọ. Uwẹ rre owa rre owa, enẹ ọvbokhan wẹ ghe ne I ye, deghẹ ọ rre owa ne u gu mwẹ hẹn. Han? Emwi dan mẹ vbe rua? Ọ ma wẹ emwi dan, ọ ma ne I ye rre owa. Ẹ rre owa. Wẹ na yi mẹ ta lọ si. Ọ ma, vbene u miẹn mwẹ ban, ẹ ti rre do van do tuọ. Okhian ye, okhian ye, ohọn, okhian. Ma ti be ota. Ya o. Ya da mu pa mẹ kpa gu mwẹ. Uwẹ mẹ na do wẹ, I ya vbe tuọ. Okhian ye. Wa kan mwẹ kan wẹ. Amadin. Ọvbokhan, wa miẹn gha ku ọghe ọbo uhunmwu mẹ khin, ibiẹka. Oh, ọma. Gualọ, a mobọ gualọ ne I ye na la na. Eh? Ya sẹ de ne ya sẹ owẹ wẹ. Hai, I ya mobọ gualọ ne I ye la na. Ovẹn gbe oghian mwẹ te wu. Eni ye wa gualọ lele wẹ ẹvbo na si ma miẹn. Ghẹ o. Ọmọ o. Koyọ. Ẹhẹn, wẹ wa mu ya khẹ si. Ọmọ, ma vẹrẹ, ma kere ovẹn agbo. La wo, wo gini ka ta ni rhie ta. I gele wẹ mwẹ wẹ. Mẹ ma emwi ne ọ do ya dee, sokpan ọkpa nọ, ọ ghi khọ mwẹ khama mwẹ wẹẹ, yes, wẹ okhuo ne a rrie. I vbe ta sẹ vberriọ ovbi uwa dee wẹẹ, okhuo ne a rrie, ovbi ọkhan kherhe khian nọ, la wo wo, ne I ye. La wo wo, ku mwẹ ghẹ, ne u ya ghe mwẹ, ghe te wẹ mwẹ wẹ, ghe mwẹ vbe guẹ, la wo wo, la wo. Brother Amadi. Ẹ i tie mwẹ brother Amadi. Lahọ. Vbene uwẹ di guẹ nẹ, wẹ mẹ tu ẹre ovbi mẹ. Rhie o, sẹ ọ ghi guẹ, a i ghẹ, a miẹn ne mwẹ guẹ, emwi ne ọ khẹ dadọghẹ dadọghẹ i guẹ ya o. Ọ ma kpaegbe kpaegbe, ya ruẹ, gu mwẹ ka sẹ owa ni. Iran te mẹ kẹkẹ ide na nia, ya sẹ owa, ya ruẹ. Ne ọ rhirhi a rhirhi owa. Ọ ma, ne I wa lele uẹ ne u ya ru, u ke sẹ owa ne u tama mwẹ. Amadi sẹ diasin, ọ do nẹ mwẹ wẹ. Amadi. Rhunmwuda wẹ ne Amadi do ya sẹ mwẹ ẹdẹdẹgbe kugba kẹghẹ do gha nẹ mwẹ wẹ. A ku erriẹ rhie mwẹ yọ, vbọ sunu? I, Amadi. Imẹ de baba mẹ miẹn Amadi vbe odẹ. Ọ wu wa ta yi. Ẹ miẹn ovbi ọ gualọ mwẹ ba. Wẹ ne iran ya amwa nuẹn ne I vbe do ọvbokhan wẹ vbe owa. Ọ tama mwẹ, ẹ miẹn ọvbehe. Kẹkẹ vbe ọ vbe ya hama mwẹ vbe aban wẹ ne I rhirhi amwa nuẹn. Rhunmwuda ẹdẹ ọkpa ẹre te do rre vbe aban, ọ ya wa dọlọ. Wẹ vbe Ọ te a bun, wa wẹ do settle, wa da rre owa kpa. Ẹyọ, ọnii ọ khama mwẹ emwi ọvbehe. Ọse ne ọ ma nọ nọ. Ọ wọ ta yi. Ọ ma rẹn na, emwi ne u dẹlẹ rre, wẹ ya gha na do suẹn na le. Koyọ. Ọtẹn Abu. Ọtẹn Abu. Vbọ sunu? Wa dee. I ma rẹn. Iya, ọ de mu nẹ nian. Vbe a rrie na? U rrie owa Ọzegbe. I gha rrie owa Ọzegbe, vbọ kan wẹ vbọ? Ọ kan mwẹ vbọ na. Ah, ghẹ emwi ne imẹ tama uwẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ ma ye ghẹ ghe. Ẹn, imẹ tama uwẹ vbe ẹdẹrriọ, ma ye ghẹ ghe. Ẹn, wẹ vbe ghẹ, wẹ mu kpa mu wẹ rẹ ghẹ. Ah, ne imẹ ke toast uwẹ, de owa mẹ bọ nẹ, mẹ a bọ sẹ ne I tẹ nẹ. Ah, a wa gu uwẹ guan, gu uwẹ guan, gu uwẹ guan, u vbe rrie. Aroekhọe, u mwẹ wa gbe ima o. Ma vbe wẹ, ma khian sẹtin aro zẹ vbe ọkpa. A gha dobọ miẹn wẹ I khian i zigba khian vbe. Ọ wẹ, wẹ ne old school na. Erha imẹ mu egbe vberriọ na na, ghe ọ ye erha mwẹ ya rinmwian wẹ, I ye Osanobua rinmwian wẹ. Ẹ werriegbe mu mwẹ mudia vbe ẹdẹ ọvbehe. I mwẹ emwi ne I ya wẹ, wẹ mwẹ nọ a? Ghẹ Osa wẹ so ma ye erha rinmwian mwẹ. De te u wa ye erha rinmwian mwẹ, I wa tama wẹ te ọ lẹ emwi vbe uwa. Erha imẹ, erha ọ lẹ emwi vbe uwa. Ko emwi kherhe I wa tama ruẹ na, u ma ye kue yọ kẹdẹ rua dee. Ẹn? A vbe la New Year na nia, u vbe kue yọ. Ẹn? Ọ ma Ọzegbe, Ọzegbe. Ẹ to ma Ọzegbe ne ọ die, wẹ vbene egbe die, erriọ vbe ya fi ubi. Ọ werriegbe gbe ọbi ọvbehe, wẹ face wẹ ne ọ do a ba rara ma. Ne ọ wa ya ku mẹ nian, ni ẹko rhie wẹ la wa asọn na, de kherhe nọ ni vbe ru vbọ. Ọ wa da wẹ. Bu Ọzegbe a khian ne ọ vbe gbuẹ, wa vbe do so ma mwẹ. I deba wẹ. Ẹo, ẹdẹ ọba gbẹdẹ isagbe, ọwẹn ne ọ rhie okun, ọwẹn ne ọ koko dee. Agẹdẹ nẹ ẹre a zẹ ye o. Ne I ye, ne I ye ma mwẹ. Ẹhẹn, a rhie tẹghẹ obọ vbe rhie Mosin. Emwi ya ye. Ya sẹ ẹvbo ne ọ kọ ima na. Ne ọmwa wẹ wẹ ne te wa ya dẹ ọmọ iwinna mẹ, mẹ te vbe mianmian sin wa ye rre na. So, ya gbe ota ya rre. De iwinna ni ye gba ẹwẹn ghẹ, ota khian ya rre, mẹ na zẹ gie suẹn. Sokpan vbe lele ẹkhẹ mwẹ o. A ko. Afianma rrọọ, ko yọ. Biẹka. Iye rre owa. Iye. Yare o. Ẹhẹn. Ko yọ. Ivbi ne I vbe sẹ dia, ne, ọse wẹ rre owa? Irẹn wẹ ọse mwẹ rre owa. Sokpan kẹkẹ ne I vbe do gha gba vbe okhuo ne ọ sẹ owa. Vbene I ka vbe ta, vbene I vbe ta ni ba. Ẹgu mwẹ vbe da. Ọzegbe vbe kpa gba rẹ, Ọzegbe, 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 ẹ u ta. Vbene Ọzegbe vbe kpa gba rẹ na la vbe owo. De vbe ukpa vbe ne ọ lahọ. Ukpa na nọ. Ukpa na nọ. Ma nọ. Arọgba o, ya yi wọ rọ. Amadi. Madi. Ah, ma ya yi wọ rọ wa. Madi. Ọ ma te na vbe da tu, ọ ye kpẹ na ye mẹ gbese. Ma ya mi ya wo da o. Erriọ hae o, mẹ wa o. Ah, ah, wa sẹ owa wa yi. Wa sẹ. Wa sẹ owa wa. Wa sunu yi. Wa sunu. biẹ evba. Ọghe na, ọghe na, Osanobua baba, kpare! Lọ ya rre vbe agbọn ashawo. Mẹ ne ọ hiẹ ohan na mudia vbe ẹvbo na. A i gere na je wa ya nọ ghe. Hey! Hey! Aja! Aja! Epa wa dọmọ. Ee, bọ ya. Ẹhẹn, ọsẹ vbe rere. Ẹ lọ sunu wa wẹ. Ọgọ mwẹ. Ogun ogbo. Emwi gbe egbe. A wẹ. Odẹ efa ne ọ rhuan wẹ na, efa na mu tiẹn. Ghẹ ne I tama wẹ. Ke emwa ya fi awa kpa, gbe ne u ma na te unu ye unu ẹvbo. Hey! Unu miẹn na wo wu. Hey! Yẹka. Wa wu na. Wẹ guan. Wa ẹ je ara, wẹ ju nu kan wọ ẹ wa wu urhiẹ yin nẹ. Ufu wọ kue. Wọ ẹ te nọ sunu. Hey! Awe họe! Hey! Awe họe. Ẹdẹ nẹ. Ma miẹn ikuẹ gha vbe ẹtian gha bu kẹkẹ vbe Ọzegbe. Ikun iran ni ọ do ye tọ. Wẹ vbe nọ je nian. A rẹn wẹ ọ ghi ma vbe ye vberriọ o, but ọ ghi ma ma sẹ ọghe iran ni. I to ya. Yo, mẹ vbe ruẹ. Wẹ vbe nọ sunu mwẹ. Wẹ bu ne okpia nọ rrọọ, mẹ a bu ne okhuo nọ rrọọ. Wẹ wẹ anything by thing nọ, a mẹ te ya get ne okpia nọ rrọọ. Mẹ a wẹ anything by thing na ya get ne okhuo nọ rrọọ. You understand? Rhunmwuda ikun iran ni ọ do worst gbe vbe ẹvbo na. Ikun iran ni tua gbe. Abi? Na mẹ na zagha ikun iran. Ba wẹ ta. Ma bẹghe na wa vbe dede mwẹ nọ, ma vbe de sexy. Gia gha miẹn uyan dede, ma ye na romantic way. Kojọ. Ọmọ, họ. Evba u khama mwẹ dẹrriọ, emwi ne u rhunmwuda ẹre rre. Ọ rre emwa. U ghi miẹn. Wẹ i wẹ na, wẹ ọ gha sẹ na. Ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn. Emwi ne ọ fian otọ tama otọ, ẹ otọ họn. Ẹwuwu bua ua na gbae, a gha dẹ ẹwe, ẹ ghi kọn. A yọ gha ye umọdia, ọ bu ena ẹn rre. Etegbe ọmwa, ẹ gu ọmwa gui. Emwi ne ogun ta, ẹ ọ sẹ vbe egbe ima tọn. I wẹ nuẹn nẹ, wẹ ọ gha sẹ na. U gha ghi sẹ owa, u ghi rhie ẹre yọ evbare, ọ gha rriọe nẹ, oghọghọ ne ọ rrọọ, ọ gha sẹ obọ. Sokpan ọkpa nọ, ghẹ gie ọmwa vbe gu ẹre vbọ. Vbene I tae, u gie gha ye vberriọ. U gha khian mọ, wa wẹ o, u rhie ekpọnmwẹ. Jesu Kristi nọ bu. Baba rẹ, baba rẹ Osanobua nọ. Hey, uwa ẹ da suẹn, uwa ẹ da suẹn, wa ẹ ta ẹfo. Vbe ọghe ne uwa te ya mu ima vbe ọtẹn gha bun ikurria, Osanobua ya zọ vẹ yọ. Ee nọ. Arọwa. Anọ. Arowa. Anọ. Brother. Bro. Come. Imẹ vbe ẹguae. Eh? Wẹ? Imẹ vbe ẹguae. Mẹ khama uwa mwẹ egbe mẹ a? Ahan. Vbe ọ kue evba ya dee? Le vbe ẹvbo owa, ẹ na mu wẹ ikula, na ni mu wẹ. Uwa le vbe ẹvbo owa na mu mwẹ ikula, na wo mu gu. Ẹni ye. Sir. Ọ sunu. Ọzẹngbe. Ta, ta, danmwehọ, ya. Ọzẹngbe. Eh? I wẹ mwẹ wẹ. I wa wẹ mwẹ wẹ. Ọkpẹn ni ke wẹ tama wẹ. Avbe ọmwa ne u mwẹ mẹ ni, dayi, uwẹ sẹ. Kọ ọmwa ne egbe mwẹ. Zigbe na wẹ wẹ. De kherhe wa ne uwa zẹ ne uwa dan na wẹ wẹ. Osanobua mwẹ. Ogie mwẹ oghian mwẹ miẹn na. Ogie mwẹ oghian mwẹ miẹn na. Ogie mwẹ oghian mwẹ miẹn na o. Iye. Ah. Avbe ọmwa si mẹ, u mose gbe. Kugba kere ne wa ya bẹghe wẹ, orhiọn mwẹ wa kẹlẹ. Ẹmwẹ wẹ wa je mwẹ, ẹkhuẹ na, ọ wa je mwẹ. Ọzẹngbe ne u la owo. De kherhe wa ne ọ wa zẹ ne ọ wa rhie la owo. Orhiọn mwẹ ke ladian, I ma ba tẹn. De kherhe ne ọ la owo. Ọ ma wọn nọ kpagbe. Yes, sir. Wẹ. Okay. Ma koko ni. Hey! Ogie mwẹ oghian mwẹ miẹn na. Ogie mwẹ oghian mwẹ miẹn na o. Ọ ziegbe. Ma. Ah, ẹ nọ na ya dun na. Eni ye, vbene I ya kha vbe iro na re, wa rrọọ mwẹ, u levba mu gu mwẹ vbe rhie emwi yọ. A vbe khama ruẹn wẹẹ a vbe sẹ egbe azẹn, atalakpa rrie erhan, orhuọ nẹ, ọkhọkhọ a rrie esu rrie ẹgba, ọ i da mu ayọ ẹko, ọ wọ ọre ọ wọ na kpa. Emwikemwi ne u rhie mẹ ne I ye ẹgba ẹwinna, rhunmwuda wẹẹ, erha ne ọ biẹ mwẹ ọ ke ye egbe yi, Ọ vbe khama ẹre vbene a yan agbọn na ẹre. Mẹ ne ọ miẹn wẹ evbare ma vbe kọn. Sokpan ọkpa nọ, vbene u ru, u ya khuẹn fi na, I gha vbe lele uẹ do ne a ghe ọmwa ne ọ gha sẹ na. Enije, Enije, vbe ọ vbe kan wẹ kẹ gba khian mwẹ ne u na vbe lovbiẹ kẹ, Inọwọta? Gu nuẹn Osanobua vbe kpagba. Hai, ọni ma deba. Inọwọta. Ya khuẹnniẹn, ya khuẹnniẹn. Sẹbi khide obọ lo. Ẹdẹ ni vbe a dee. Baba, ọse mwẹ nọ okpia ni. Imẹ ne ọ i ru emwi rẹn, rẹn vbe ọ si ẹre ne okhuo ne ọ ka zẹ ọse mu fua. Iran eva wegbe si obọ ye, si obọ rre, ẹ i na rhie vbe ukhunmwu ne u rhie mẹ vbe ẹdẹrriọ, I na zẹ ye evbare, I na werriegbe mu gie vbe owa. Ọ si ẹre ne okpia na re vbe evbare ni. Wẹ ima vbe wẹ guan na baba, ọ si ẹre ne okpia ni, ọ ma gie egbe ye ọkhọ mwẹ. Ọ wẹ irẹn vbe ne irẹn vbe ya zẹ ọmwa ọse. Imẹ ne I hẹn vbọ ni, ẹ i na bu uwẹ a dee. Eke ne u na wa be emwi ku, ọre ni hin. Rhunmwuda, I ka khama ruẹ, wẹ i re ne u ghẹ gie ọmwa rhọkpa gu ẹre vbe evbare ni. Rhunmwuda, ukhunmwu ne I rhie nuẹn, ukhunmwu awẹ ẹmwẹ ọmwa ẹre nọ. Ọ winna vbe egbe ke ọmwa ke ọmwa, ọ gha vbe gha re uwẹ, te ọ winna vbọ. Zẹ vbe ovbi mwẹ ne u khin, ọ gha ye mwẹ vbene I gha ye ruẹ. Emwi ne u khian ghi ru, ọre nọ wẹẹ, ọvbokhan okpia ni, u ya lovbiẹ kẹ. Emwi ne uwa vbe ya vba egbe, u ghi rhie bu mwẹ a dee, ẹ i khian ya ẹtin fan. U gha ru vbene I khare na, oghọghọ ne ọ rrọọ, u gha miẹn ọẹn. Ọ ma baba. Ọ wa gu mwẹ ku, ọ gu mwẹ ku. Imẹ wẹ mẹ vbe le emwa khama uwẹ na wẹẹ, a sẹ egbe vbe azẹn. Nọ. Emwi ne ọvbokhan ma rẹn, ọ kpọlọ sẹ. De rhunmwuda Amadi ne ọ sẹ mwẹ, I ya sẹ wẹ ne ọ ku aro ye evba. Wa si ẹre ne wa ju uhunmwu ya ta. Ewe ne I vbe khama ruẹ wẹẹ ọvbokhan ukhunmwu, u ru ẹre. Iye. Ọna usun ne efa, ne wẹ ọ rhuan o. Bunu, I can't come. Wa kan nẹ. Ẹni mẹ nọ. Dimi, agbọn na dimi. Gbe wa wu nẹ, ẹse mẹ a ye rre. Ọ wẹ iran rrie ban. Ya wa rre emwa na vbe nọ ke. Vbọ sunu? Imẹ wẹ ne uwẹ tota. Ọtẹn gha kpa. Osazẹvbo. Irẹn wẹ I wẹ iran be emwi ku nọ, ne u la wowo ne u ya bọ. Ne I ya bọ wẹ. Ẹo, ke ẹghẹ na ya, u wẹn u ma ne emwi ye dọ. U ma vbe wẹ ne u vbe tama mwẹ, ne ọ na gu mwẹ a wa ghe orhiọn mwẹ. Te gha bọ. Ẹ nẹ, I gha ghi a tama ruẹ, egbe okhian ku eni ruẹ ra, mẹ yan ya tae, ne u la owa, la owa. Ẹ mẹ wẹ ne imẹ nọ wẹ ọta na, de vbene iran wu wẹ lovbiẹ ke ne iye, erriọ vbe iran wu iran tiọn dan ne ọ ma ma ne ghẹ. Awekhọ, vbene ọ ghi gha kpokpo mwẹ vbe ẹdẹrriọ, de te I ghi kue yọ ẹre, vbene uwẹ lovbiẹ ke eni ye, erriọ a wẹ ekhọe vbe lovbiẹ ke imẹ. Wẹ a ya die owẹ erha imẹ na ne uwẹ do yin mẹ. Sarah, ẹmwata ta. Sokpan, emwi ọ sunu sunu, u la oghọghọ ne u ya bọ. I wẹ mwẹ wẹ, wẹ ọkpa nọ. Mẹ ọkpa nọ. La, obọ mwẹ ne I mose. Ovbi abọ ye unu. La oghọghọ ya bọ mwẹ la. Ọ ma ye wẹ rre nẹ. Ya yi. Ah, I ya wẹ rre nẹ. I ya bọ mwẹ nẹ. Ẹ, I ya bọ wẹ nẹ. Okay. I ho ne ima ru ne ima ma ru dẹ. Na wẹ emwi ne a ma ru dẹ, emwi ne a ma ru dẹ. Mu unu soso wọn nọ. Ijo. Eni yo ima wẹ ni a ma wẹ.